Assalamualaikum. Lah mancogok lo kami, Tuangku. Kami ko dari grup Balerong Jakarta ko. Datang manjalang dunsanak-dunsanak kamari untuak malapehkan taragak. Dek lah lamo lo ndak basuo, weh. Mako, kok bajalan babuah batih namonyo, kok malenggang babuah tangan. Lai kami bawokan sapasang kaset lawak Minang. Judulnyo, ayo agak ganjia, yaitu Bakaruak Arang. Yo, Bakaruak Arang. Sairiang jo curito Rapek Mancik tempo ari. Nah, kami ka bakucindan sabanta di adokan angku-angku, ka bagarah, bagaluik kato, sakadar mangandua-nganduakan urek saraf, atau paureh batin nan bakaruik-karuik ulah dek panyakik ekonomi kini ko. Tapi, jo maaf ka angku-angku, ah. Kok ado kato salah sabuik beko, ereang jo gendeang dak tapakai, kurenah kurang tarati, ampun jo rila kami mintak. Maklumlah namonyo gurau. Namun sungguah pun gurau, humor atau intermezzo kato urang kini, barangkali ado juo nan boneh ciek-ciek. Kito ambiak sado nan paguno, untuang-untuang manjadi bijo baiak bagi masarakaik kito. Ah, ndak itu doh, Angku. Jan pado balamo-lamo di aia, rancak kito muloi se lah. Labiah dulu akan kami perkenalkan para pandukuang curito Bakaruak Arang ko, yaitu Syamsi Hasan sabagai Marah, Herman Kumar sabagai Mantari, Anas Ben sabagai Ajo Laweh, dan Yus Datuak Parpatiah sabagai Sutan Rajo Angek. Nah, mari kito dangakan kawan-kawan Balerong baciloteh. Salamaik mandangakan, Mamak. Ayo tu, yo, jan galak je lah ko, ado macarito. Kau dah nampak je puntuang orang. Eh, mano? Ah. Sakik, sakik, sakik dah. Ah, tu den caliak-caliak, Mak. Eh, kiro Mak den caliak kali, Mak, dah. Eh, bajakun ini, Mak. Ah. Ah, tu dipapendek carito, Mak, den sakik paruik dak talok den, dah. Bajakun. Ayo. Bajakun panjang jakun ni, Mak. Alah. Bantuak ayam jantan dia. Iyo, iyo. Ah, kami batigo ni, Mak. Hal diriknyo, Mak, eh. Dirik sorang-sorang ka nan kalam. Jadi? Eh, waden ni manuruik, saden kamari dirik, eh. Ah, iyo. Ah, di anu, dipacik tangan tu, nyirik, den manuruik, saden, ah, sudah. Salah je lah. Sudah tu, baa lah, iyo, kalau manuruik tu, ah, iyo. Ah. Sudah itu, baa ni, Mak, nah. Iyo. Ah. Baa lah, taruihlah. Adai, bimangai ko. Ajo, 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 pulo lah. Aduh, dalam payah. Ajo. Ndak tahan galak dah, dah. Ah, kalau nan dek ambo, Mak. Ya. Ambo ndak mangatahui doh, Mak. Kama pai si Marah ko ilang, eh. Di tapi batang aia. Ambo lai mancaliak Mantari. Ya, jadi? Ah, nyo agak jauah. Ha. Nan ambo jamaah, jamaah. Ha. Ah, ndak bisa bana ambo mancaritoan kasadonyo doh. Itu. Baparang batin ambo ko jadi, eh. Iyo, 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 iyo. Anyo nan jaleh padusi tu, Mak. Ha. Ha, tando-tandonyo cukuik. Memang urang padusi, yo? Memang urang padusi. Ha, tapi bajakun. Ah, iyo, iyo. Ha, taruih, taruih. Ha. Tapi mancaliak bangunan tubuah, eh. Ha. Ya Allah, bantuak bintang filem Hercules nampaknyo. Ah, jadi? Masya Allah. Kareh kasadonyo. Bulu kaki mak bantuak sapu ijuak buatan Silungkang. Ah, kalau macam iko lah potongan, barang ko, ah. Ah. Induak-induak aloko nan kecek ambo. Iyo, iyo. Sudah tu, Mak. Ah. Lah agak lamo maota-ota. Ah, sakadar maota sajo ko? Ah, indak. Ah, ado carito saketek ko, Mak. Ah, jadi? Namo carito, nah. Ah. Ko sensor saketek ko, ah. Iyo, iyo. Pendeknyo baitulah, Mak, ah. Ah. Ah, paratiannyo lah agak ganjia nampak dek awak. Ah. Iko ko. Lah lindok mato, yo? Iyolah, lindok mato, weh. Ah, jadi? Iko yo babayo ko kalau den padian tawih paja ko, ko. Iyo, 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 iyo. Ambo tagak kalua. Ah. Iyo. Dipaciannyo ambo. "Eh, manga ko? Ko ado talok dan ko ado cameh di tangah ko mah." Oh, iyo, paciannyo ado, iyo? Dikareh-kareh tu. Dak, kalau induak-induak di malah sakareh tu paciannyo. Hai, ko lah jaleh ko lain lah. Samantaro tu, Mak, tadanga di subalah dek ambo, si Marah sadang basiarak-siarak pulo, bategang-tegang, bahunjun-hunjun jo baliau tu. Jadi taruihlah, Jo. Nah, itulah. Tapi ka bacarito. Taruihlah, taruihlah. Ha, ka taruih ka Marjo? Tadanga urang maluluang gadang. Wah, tolong! Sadang dikarubuangi urang. Iyo, iyo, iyo. Urang padusi, ni nan dicitoan tadi ko, ah. Iyo, iyo, iyo. Banyak rupo, eh. Tapi dicaliak pulo dek awak si Mantai. Nampak pulo di ambo. Puntang lantiang dek lari. Bantuak dikaja halu, eh. Oh, jadi mantari tadi dipakaja urang macam tu? Ai, kan iko lah ko, ah. Iyo, kaja-kaja, carito, ha. Ka subarang jalan gadang. Iyo, iyo. Ambo rupo, eh. Lah takuliliang pulo. Ha, di urang-urang tu. Dek urang-urang nangko. Iyo, iyo, batua, ha. Jadilah sasak pulo angok ambo. Baa lo lagak ko, kok nyampang bajadi, ko ampiak nyo doh. Iyo, iyo, iyo. Hai, ko, ko. Tampak tagalatak, tagalatak. Eh, ko gawat ko kecek ambo. Lari mudiak, lari hilia. Mancaliak, nan ciek si Marah, nan ciek si Mantari. Iko ko. Jadi? Dipakajakan urang tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Ndak tantu lai, nan ka dikaca baliau tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Ambo caliak lah puntang-pantiang lah kusuak-kusuak, sainggonyo habih tanago mungkin. Eh, tapi takuik kan lari habih lai. Ah, jadi? Itu. Dicaliak bakeh tampek lari itu. Lambang, lambang. Tanah tu dah buek, eh. Tapi di awak manggulikiak ko. Iyo, iyo, iyo. Lapeh ka tasiun. Sadang tahangah-hangah di sinan, dicaliak lo di awak. Ado urang, rupo si Marah di sinan. Oh, lai bamarah di sinan. Iyo. Batanyo lah awak kawan. Iyo, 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 iyo. Si Mantari tadi kama? Iyo, iyo. Antah kecek. Ah, tu. Pokok wakatu itu, ah, tu malapeh nan Marah tadi, ba apo lo katibo, ba carito Marah katibo di tasiun tadi, kalau nyo tu. Bajadi dah, Wak. Ah, kalau ambo yo, Mak, yo nak. Ah, mulo-mulo tu, ah, lai manih muluiknyo. Ah, jadi? Ah, tu kami maota-ota tu, Mak. Ah, badakok-dakok anu tu lah. Iyo, iyo, iyo. Ah, ota-ota tu macam-macam se, Mak. Iyo, iyo. Mesra, Pak, yo? Ah, iyo, deh. Mesra, Pak, yo? Yo, macam ajo tadi kiro-kiro lah. Ndak usah dicarito nan ota. Yo. Ah, taruslah. Ah, kasudahnyo ndak. Kalera tu mintak pitih katonyo, Mak. Apo nan ka den agiah deh? Katonyo dah. Gua nggak mau, katonyo. Gua sudah dipegang-pegang. Bayar dong, katonyo. Ndak ka sasak angok dah, ya. Mak lah. Ah, jadi? Awak ndak bapitih deh. Iyo, iyo. Disasak abiahnyo dah, dah, dah. Ah, iyo. Mintak pitih dah. Ndak dapek aka dah lah, Mak, ya. Ha? Ya, den pai manggalambuang kalua lah. Dia ulang kampek den tinting nah habih lari dia, Mak, ya. Ah, ruponyo ajo lah di pabatuan dek urang-urang dah. Ah, dia ndak tantu dia lari habih, ndak tengok-tengok lagi ka balakang dia dah. Alah. Ilah, ilah, lah. Nan ka indak-indak se karajo angku-angku. Eh? Untung tu lah angku-angku. Ha? Untung tu. Kalau indak, tu disuga-suga masuak Kalimalang tu. Itu batang aia tu Kalimalang namonyo itu. Eh, betul, ah. Itu urang-urang banci. Tu lah jaleh. Banci awak ni? Urang banci. Banci awak ko? Caro awaknyo bujang gadih, weh. Oh. Ah, itu urang ndak batua tu doh. Jadi, kalau dapek tu tadi ajo mantari ataupun marah, yo, ah, dipulintakannyo aguruah ari mangko ka lapeh. Ondeh mandeh. Macam mana tu? Nan urang-urang tu manga itu bikiun. Iyo. Ualah Tuhan, la ilaha illallah. Mak. Oh, Mak. Ah, sia tu? Hah? Sia tu, ah? Di lua. Mak. Hah? Buka pintu, Mak. Oh, mantari. Sia tu? Ah, mantari, mantari. Mantari, mantari. Buka pintu. Buka pintu. Mak, buka pintu, ah. Oh, ayo, mantari, mantari. Kama tadi lari? Ah. Putiah, putiah, putiah. Apo putiah? Putiah, putiah, putiah. Anyo ka marajo, ah? Talok di Jakarta, Mak. Banyak setan bili siko no ko, Mak. Ah, mangapo lo iko? Agiah dasun, dasun. Anto manangih, nan putiah ko ya. Oh, dapek nan putiah. Hah? Urang yo putiah. Indak lah putiah, tapak tu lari-lari. Oh, tapak. Oke, ya, ya, nan putiah. Jadi, aja manangih, aja manangih. Acu carito. Yo, kan? Oh, nak baraso kan ajo si marah, nak baraso. Yo, tadi lah kecek kan. Kito batigo-tigo aja kama-kama. Kalera tu, urang padusi cilako tu. Sorang-sorang. Galadi, eh? Aduh, cubo carito. Alabo dah jadi. Ba, ba, ba. Cubo tanangkan angok dulu, ba. Den lalok lah, nak talok dah, den lah dah. Cubo tangan. Ba, ba, nan tajadi. Iyo, dikatoi kalau carito kito dangar dulu, ko, Mak. Carito, Pak. Ah, carito. Ah, dangar, dangar, dangar ajo. Ba, ba, apo lo ko yo? Ah. Kito iko dak talok tu. Ah, jadi? Minta pitih dia baliak, Mak. Pitih apo lagi kan kau minta, eh? Ah, saldo pitih ni kan lain je dek mamak tu. Saldo pitih nama? Iyo, siso pitih tu. Ado pulang tu. Siso pitih nan 15.000? Iyo. Lima ajo lah nan mamakan salamo nangko, ya? Deh, deh. Adai, mangaiko. Alah, alah. Ah. Carito lah dulu, parakaro pitih lah, Mak, lah. Aia, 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 minum, minum. Ah, den jo, Mak. Minum. Adolah den. Kau, kau, aia. Tibo kau gigilia den bacito yo, Mak. Ah, bacito lah. Tu Ah, den dipaburu ko nan urang sampai ka dakek lirik kadai sate. Oh, iyo, sate di muko tu. Lapeh ka sabaliak ka jalan gadang tu yo, Mak. Ah, jadi? Aden kan sabananyo, Mak, aden kan lah naiak anu tu. Ah, naiak ka ma? Naiak oto. Oh, entah lah naiak oto. Dek karano ado, nan ka carito nan kini, dek karano aden lari-lari, balari urang maliang den jo, Mak. Ah, iyo, jadi? Ruponyo, lai ndak dapek dinyo den, Mak. Ah, lai ndak dapek, jadi? Tapi, biapun ndak ado lai nampak urang mangaja jo, Mak. Den tintiang jo. Den tintiang jo, lari surang den. Ah, iyo. Lah yakin bana den ndak dituruikan jo lai. Ah, baru den bajalan biaso jo, Mak. Ado bajalan, bajalan se den taruih jo, Mak. Indak tantu arah. Deh, ka ma lah sasek ko den ni. Pas sudahnyo, tibo di tapi jalan gadang tu, Mak. Ah, antah di ma daerah tu. Ah, den ndak paham den tu doh jo, Mak. Jadi? Ah, kabatulan. Maogok-ogok se lah jo, Mak. Lah sudah angok den ko lah salasai turun naiak jo, Mak. Ah, jadi? Lalu se bis. Ah, ko bis. Iyo, iyo, oto, oto gadang. Baranti di lampu merah jo, Mak. Iyo, iyo. Den caliak merek di ateh tu jo, Mak. Tatulih Tanah Abang. Ah, iyo, jadi? Ah, laki-laki se den maloncek se ka ateh jo, Mak. Ah, jadi? Den maloncek jo, Mak. Nah. Ajo oto tu ko batingkek duo jo, Mak, ko. Iyo, iyo, jadi? Den naiak se ka ateh jo, Mak. Ka nan tingkek duo tu tadi. Tagagau pulo den di ateh jo, Mak. Den turun lo ka bawah. Bang, ko tagagau. Jadi tanyo tu urang, "Kok turun?" Indak takuik den, kok sopir dak ado di sinan tu, jar. Di ateh tu dak ado sopir tu, Mak. Iyolah, ka jaleh hongok si mantagi. Aduh, tu lo bajalan taruih ni, Mak. Iyo, iyo. Kok kama-kama antah. Nan paralu di diri nan ko salamaik, jar, Mak. Iyo, iyo, iyo. Tapi lamo-lamo sampai juo ka Tanah Abang. Boleh juo sampai Tanah Abang. Pasisia indak banyak doh. Ah, dek lah malam barangkali, yo. Iyo, iyo, iyo. Dek lah lamo ko, cingkariak lah manyorak. Iyo, iyo. Simanggih ada. Oh, di ateh oto tadi ko? Disoraknyo di Sitokar. Iyo. Simanggih ada, ah, itu nah. Alah, turunlah urang laki-laki surang. Namo Simanggih. Namo Simanggih tadi tu. Panganati, weh. Eh, ko, sakuatir ko, ko Simanggih, ko pasti namo ko pasti. Ah, taruih, taruih, taruih. Ah, oto bajalan taruih. Kok ndak ada, basorak pulo Sitokar tu. Ah, jadi? Ruponyo urang tu ndak do. Tadanga pulo panggilan ciek lai. Patra, lah turun pulo den jo anak, lah turun pulo anak bujang jo, Mak. Ah, sudah tu jo, Mak, di muko patuang ado urang balari, iyo, di Pancoran namonyo tu. Ah, tu ah. Tapanggia pulo si Sati. Tingga kami baranam jo, Mak, lai. Si Sati tadi turun? Iyo, tadi turun jo, Mak. Jadi? Oh limo, oh limo. Ah, turun urang balimo jo, Mak. Alah, tu satu kasudahannyo tingga se den surang jo, Mak, dalam oto tu. Den ambiak labiah galak, ah. Baa ka galak den. Kita kan pulo ko. Penderitaan. Alun abih sabatang rokok jo, Mak, lah. Iyo. Oto lah masuak terminal ko. Iyo, iyo, iyo. Ah, den caliak-caliak tandonyo. Ah, ruponyo indak di Tanah Abang doh, Mak. Undih gawai ko, jar. Lah sasek naiak. Iyo. Ah, jadi? Aden tanyo ka sopir. "Ini di mana ini?" jar. "Cililitan," kato sopir tu. "Manga ka Cililitan lo den nan baok ko?" Itu ko tulisannyo ko jo, Mak, ka Tanah Abang. Iyo. Tulisannyo ko jaleh Tanah Abang. Jaleh Tanah Abang, iyo. Sabanta lai barangkek, Pak, jar. Ah, itulah heran den jo, Mak. Ai ko mustilah dipangua dek pulo den di urang oto nampak. Iyo. Daripado batangka-tangka jo. Aden nantok sen duduak, duduak anu, baduduak batu ajo ni, duduak manih ni dalam oto tu, Mak. Dek lah lamo oto bajalan ni, Mak. Alah, kaka ko. Pitih tingga 100 ko, ongkoh ni, Mak. Jadi, abih si malu ni, Mak, no. Iyo. Mambana den ka urang oto tu. Jadi? Ruponyo sopir tu lai urang awak pulo, Mak. Alai perai ongkoh den no, Mak. Tuju. Lah tibo di Pasar Tanah Abang. Ah, den lah basisio ketek se pulang jo, Mak. Tapi ibo ati den jo, Mak. Indak talok den di Jakarta ko jo, Mak. Jadi lah, ruponyo marah kalua di simpang se anu tu tadi tu, Mentari, Mentari. Hah? Mentari. Iyo, Mentari, yo lah, betul lah, simpang anu tadi. Ruponyo Mentari ko kalua di simpang Setiabudi ko. Lah, batompang bis nan ka Cililitan. Sabananyo kalau di subarang siko, sabalah kamari ko, naiak, ah, itu capek tu sampainyo di Tanah Abang. Iko batompang oto nan ka pai, tantu iyo dibaonyo babentan-bentan ka Cililitan. Ya, ya, ya. Iyo, di ma den ka tahu jo, Mak, tu. Untuang ado oto, kalau indak, antah ka baa jadi no ko. Tapi, aden heran, Mak. Baa heran kan? Baa sabab no namo ambo ko ndak dipanggia-panggia no di urang oto tu, oh, si Manggi lah tapanggia. Iyo, si Sati lah turun. Panggia, Mak, tu, ah. Tapi nan marah, nan Mantari ndak turun-turun. Iyo, den raso mungkin dek karano den ndak punyo kartu KTP ko, atau KTP ko jo, Mak, mungkin. Iyo, iyo. Atau karano den ndak mandaftar ko. Nan tatakan naiak. Iko yo sabana lah mambuek malu urang balingka mantari ko. Ajo ni bawa-bawa lah kampuang, ha. Eh, indak kan. Dek Andi, dek Andi awak. Eh. Iyo, ni ka batanyo ka Marajo Angek, manga lo Ajo nan manjawek. Eh, Mantari. Sato lo den balok. Namo-namo nan Mantari sabuik tadi dah, ha? Ah, itu ndak namo urang dah. Oh. Iyo. Ah, ndak lah namo binatang dah. Ongok. Oi. Ah, tapi namo jalan mah, kan yo itu yo, Mak. Simanggi tu namo jambatan tu, Mantari. Iyo, iyo, Mak. Ko ndak tu kependekan dari Komando Daerah Kepolisian. Jadi di kantua polisi, ado turun kantua polisi itu tu mukasuiknyo. Iyo. Ah, istilah biliknyo kan ko Polda ko. Iyo. Ah, Patra tu namo gedung, namo hotel gadang. Ah, oh. Sati tu memang namo urang awak tu. Tapi nan dimukasuik si Tokar tu Apotek Sati atau Sati Plaza di Pancoran tu. Itu namo almarhum, ya, nan punyo tu almarhum Ngku Datuak Sinaro Sati itu. Iyo, urang Sumawang tu nan punyo. Oh, urang awak, ya. Tapi nan Sati tu bukan Sutan Sati, sia nan turun tantang Sati ko, ah. Ah, itu mukasuiknyo tu. Oh, ya. Oh. Mantari. Ah, Mak. Eh, siko lah sabanta. Iyo. Duduaklah. Jadi, Mak. Marah tadi mah. Marah. Ah, ambo? Iyo, yo, Ajo, Ajo sakalian lah mangecek. Yo, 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 yo. Ah, nangko lah. Manjapuik parundingan kito duo malam nan lapeh. Lah. Iyo, iyo. Yaitu satantang usul angku-angku untuak baraliah tagak tantang usawo kito ko. Iyo. Ah. Sabananyo lah ambo inok, ambo manungkan, dipikia, dikana-kana, dibawo manungkuik manilantang. Ayo agak taraso di ati ambo. Lah ambo elo angku-angku dari lanyah, kini tabawo ka tangah bancah. Memang batua tu. Iyo. Nasib dah, Wak. Parbuatan kito manggaleh ubek salamo nangko nyato saseknyo. Ah, itu. Biapun caro agamo atau manuruik hukum. Iyo, iyo, iyo. Nan kito ko, kito ndak manyalahkan urang lain doh. Iyo, batua. Nan karajo kito salamo ko. Iyo, karajo awak, ah, mako kini, yo, ambo sasuai mamuta haluan dalam mancari iduik di rantau urang kini. Ah, alhamdulillah. Nah, sudah tu baa lai. Ah, kan iko kaji, yo. Iyo, iyo. Nah. Alah ko nampak di angku-angku ranting tampat inggok. Ea kapadok kito di siko ko, ah. Ah, itu. Ah, kok lain nan bapikiran ka tangah kalah. Ah, dek marah tu nyo, kok lain bapikiran, eh? Ha, aden lai bapikiran mah, Ajo. Antah kok Ajo nan ndak bautak dah. Marah mungkin ndak baraka. Adai, mangai ko? Antah bapacaruikan. Eh, lalu lalang sana. Iko barunding, ko ndak bacaruik-caruik, adai. Salah den tu. Wah, den kan maulang kecek marah Ajo. Aden ko den pantang den, ha. Ado pantang-pantang, kai. Oi, oi. Iyo, waden nan tasaleo tadi saketek. Antah sulepek den mangecek. Waden nan salah. Alah. Salah. Iyo, nan baraka-baraka tadi alah. Di Ajo nan saketek-saketek ko patukiakkan bana. Apo lai luruih se baa ka rami bungkuak. Salah den saketek tu, apa, kecek ndak baraka sagalo macam. Mukasuik ndak baraka den tu, ado buah pikiran, inisiatif. Ah, itu caro kininyo, ide. Ha, kok balui-alui je ide, ado ide ndak? Ah, iyo. Ah, kan itu. Ah, maaf, ambo marah. Itu sabagai intermezzo caro modern ko mah. Intermezzo, intermezzo, tapi ado nak kanai dia. Ambo larut lagi. Alah pulo. Alah, nah, kini kito taruihkan. Jan disalewah-salewah jo lah, Jo. Ambo mintak dari Mantari dulu. Lai nan nampak ndak? Eh, lai bana, Mak. Manga? Ambo paratikan salamo tingga di Jawa ko, Mak, banyak caro mancari duit. Iyo. Di siko apo sajo jadi pitih kono. Iyo. Untuak rokok jadi pitih, pacahan kaco jadi pitih. Batua. Sampai ka cicik ayam tu, laku dijua ka pupuak bungo. Iyo, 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 iyo. Batua, batua. Kito ndak buliah ilang aka di siko. Beko mati kariang awak tu. Samati-mati angin bia Mantari dilepong Ajo Gincu Sirah, disuruah tagak-tagak di bawah jambatan. Oh, jadi banci, ya? Ai, iyo. Kalau paralu, Marajo Angek sato jadi banci. Nan ka mahalau-halaukan urang-urang, nan ka tak namuah mambayia. Sunguik jan dicukua, yo. Iyo, iyo, iyo. Alah, angku-angku pulo baru nan barani mampalalin ambo. Kini ambo taruihkan, Mak. Ah, taruihkanlah, Pak. Ado usaho. Ah, ya, usaho. Suatu usaho nan cocok bana untuak den. Manjojokan lagu, Mak. Manga? Ah, tu. Manga tadi tu? Manjojokan lagu. Manjua lagu. Iyo. Apa pulo caro? Den caliak, banyak urang nan karajo kalua masuak jo ka lapau tu, Mak, jo gitar ciek se no. Nyo badendang-dendang je sacuik sabanta, Mak. Satuih. Ah, pindah lo ka sabalah manyanyi. Satuih. Tu mangamen. Ah, manyanyi pulo satuih. Ah, barangkali indak kurang panghasilannyo lai 4.000 sahari, Mak. Iyo, Mak. Ah, kama dicari pitih sabanyak tu? Ah, tu nan usul den, Mak, ah. Lai tu. Mangamen namonyo tu. Iyo, iyo. Ah, lai paham, Mak? Ah, lanteh angan Mantari jadi tukang ngamen tu? Eh, baa lah ndak ka lanteh, Mak. Itu kan lah iyo mandi den jo, Mak, tu. Eh, Mantari. Ha. Ngamen tu aratinyo ngadu mental, no, ah. Jadi, Mantari musti tahu, lain di pangguang, lain di lapau mah. Batua, batua. Urusan ketek tu no, Marah. Kito di kampuang ngadu mental apo nan indak? Mangadu muncuang gai lai dikaukan. Madu muncuang, baa pulo lagu madu muncuang, Mantari? Lah biaso batangka, badebat, batangka. Bacirigian jo kawan. Oh, nah, itu mah. Madu muncuang ko batangka. Iyo, kecil. Ha, jadi nan tabantuak urang barai. Iyo, iyo. Ambo yakin tu. Itu lain deh. Iyo, itulah. Kis-kis kato urang. Iyo. Alah, ya, itu kecek lah batuo-tuo. Iyo. Kis-kis sagalo macam. Alah, lah. Jan. Iyo, batua. Sabab ujian mental nan paliang barek, alah, di kampuang awak ko lah. Di Sumatera Barat ko paliang barek ko. Tahu angku-angku Minangkabau ko sarang cumeeh. Iyo. Nah, jadi Mantari ko memang lah talatiah di kampuang, ambo yakin tu inyo bisa. Iyo, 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 iyo. Baa bana kahebatnyo cumeeh nagari awak ko. Iyo. Barangkali kalau diadokan festival cumeeh internasional, nagari awak ko nomor satu. Iyo, iyo, iyo. Sadangkan cumeeh latihan mental ko. Iyo. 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 Iyo, ah, itu sababnyo mangko jiwa urang Minangkabau tu kuat-kuat, tamasuak jiwa Mantari. Ah, tapi ado salahnyo saketek, oh, Mak. Baa salah? Cumeeh ko dek urang awak ko, ah. Ah, sangaik bakalabiahan bana salah. Iyo. Kecek-kecek istilah dokter, eh. Ah, overdosis namo nah. Overdosis. Ah, itu nah. Iyo. Ah, jadi ibaraik makan ubek, ya. Ah, dokter manyuruah tigo kali sahari. Hanyo je cinting habih sakampia gadang. Ah, akibatnyo kan tantu ado dah. Iyo, iyo. Jangan panyakik nan kacegak dah. Ah, tambah busuang dah, dado dia buek nah. Marah. Ah, diangkut ka kuburan lai. Iyo, iyo. Oh, marah. Iyo, iyo. Oi. Cumeeh ko jo marah. Cumeeh panyakik urang dangki. Di lua muncuang mancacek, di dalam hati bakandak. Ha, itu lah. Umpamonyo? Dulu sarawa jengki dicumeehkan urang, Mak. Iyo. Kini niniak mamak pakai Levis. Iyo. Kan kasudahannyo babaliak cumeeh tu ka nan tuo, Mak. Indak salah niniak mamak pakai Levis, itu kan sakadar mode sajo. Kalau niniak mamak bacewek, baa, Mak? Nah, itu fitnah namonyo, itu isu buruak. Ndak isu doh, Mak Rajo. Ka ambo sabuik galanyo kini ko, ah. Ayo, taroklah. Ha, taroklah. Tapi nan baulah nantun manusianyo, bukan niniak mamaknyo, bukan galanyo. Ah, samo sajo lah. Balain, Marah. Balain lah. Kalau ado pulisi lalu lintas bapangkat sersan, maadili supir di baliak oto, babisiak-bisiak, ya. Mako nan talibat pungli adalah oknum. Oh, iya. Nah, sadangkan sersan sabagai pangkat dalam kepolisian tatap barasia. Ah, barasia, cuma si oknum tadi nan salah. Ah, itu nan salah. Nah, jadi pangulu tadi macam nantun juo. Ayo. Pangulu indak salah doh, niniak mamak indak salah. Urangnyo nan salah. Urangnyo. Nah, kok salah, eh? Mak, jadi ruponyo, kalau ado urang Minang manjua pelcik kambiang, ah, mako bukan sutannyo nan mangicuah. Tapi rajo angeknyo, sabab sutan ko galanyo. Antum ko lah keden ko lah main panyo. Ruponyo bakongsi tigo kan keden. Maaf, Mak Rajo, maaf, maaf. Maafkan ambo. Alah. Alah tu, yang taruih jo. Indak, indak. Sumperehan kecek tadi. Indak, ambo. Iyo, tu mancari nan karuah namo. Ambo bagarah. Nah, kini baitu salah. Kito baliak ka pangka kato. Lah, nan mantari kan lah jaleh duduaknyo tu, yaitu manjojokan dendeng. Hah? Dendang. Dendang, manjojo dendang. Lah, nan ajo baa? Ya, ka padok ajo siko. Ambo nan paham, ayo, ambo caliak-caliak lo ko. Manjua dakak-dakak, Mak. Apo dakak-dakak tu, Jo? Itu mainan anak-anak, owek-owek sagalo macam tu, ha. Gadang lah boy tu. Pamainan anak-anak, nan baroda-roda tu, ah. Ambo pandai bana tu. Kalau gadele manggadele, ambuih mahambuih. Ha. Iyo, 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 iyo. Salasai dek ambo tu. Alah. Ambo lah biaso, ambo digaleh nasi. Iyo, ha. Lah bakatantuan pulo tu, ciek. Iyo. Manggaleh kalambungan lah namonyo, nguek-nguek. Iyo, kalambuang, iyo, anu tu, ha, iyo. Iyo. Ha, kalau marah ka manga? Ah, kalau aden, ha. Aden pandai bapropaganda dah. Nah, itu baobral. Ah, baobral. Sikek plastik anti patah. Nah, pokok ketek labo gadang. Ah, dioyak kan di pasa. Ah, itu di terminal oto dah. Ah, itu nan kalanteh. Iyo, iyo. Ha. Ah, jadilah angku-angku. Ambo sangat sasuai bana tu jo rancana angku-angku tadi. Tingga caronyo tu lai. Lah. Iyo. Ah, caronyo macam nangko. Iyo. Untuak mamparingan ongkoh, bi manggaleh sajo di Pasa Tanah Abang ko ah. Tanah Abang, ya? Pulang pai ndak paralu naiak bemo, jalan kaki se lah. Jalan kaki sajo, ya. Payah-payah saketek kan ndak baa tu dah. Ya, kan dakek dah. Lai tadanga dek Mantari tu? Ya, ya. Mantari? Iyo, Mak. Nah, sudah tu makan jo nasi ayuk. Nasi ayuk, Mak? Iyo, salaweh-salaweh dapek sambayang, karek tempe, kanai cuman 300. Batambuah tu. Tundo jo kecap manih, gatok sajo lah do kaciak, salasai. Ah, rokok 55 dah. Ah, tu cumeeh namonyo tu, 55 ya. Cumeeh dah. Baa tu? Ah, rokok 55 tu nan den mangasuik, Mak. Ah, 5-50 ah. Jadi bali-bali sabatang, Mak. Ah, jadi iyolah tu. Iya, iya, iya. Ah, kaputusan kito malam ko lah. Mantari mangamen. Ah, jadi, Mak. Ajo manggaleh dakak-dakak. Yo, ambo. Marah maobrol sikik plastik. Ah, iya, iya, iya. Iya, iya, batua, batua. Batua. Mak Rajo Angek manga? Ambo di rumah-rumah se. Hoho. Aratinyo makan-makan jo ka ma, nyai rumpik ageh, eh? Kalamak di mak. Dengan tingga di rumah bukan ka mangango sajo doh, Ajo Laweh. Manga tu? Buka praktek. Praktek apo, Mak? Badukun-dukun kaciak. Oh. Kaciak. Di siko urang mambantu limau indak jo badai sacanting doh. Ha. Tapi jo pitih 5.000 paling bawah tu. Sakali manto. Di siko, di siko ko? Iyo, iyo. Ah, buliah bapacu kito beko marah. Di ambo pokok ambo isi sajonyo. Ah, nan indak-indak ka mungkin sen tu doh, Mak. Baa ko indak ka mungkin? Sadangkan manjua ubek, bajaleh-jaleh lai indak laku di siko. Iyo, iyo, iyo. Ako lo ka bacubo lo. Ah, iko ka badukun di Kota Gadang ko, ndeh, indak ka bisa tu doh. Nah, itu mangko indak jaleh, angku-angku. Di Jakarta ko lah nan banyak urang-urang bodoh. Manusia di siko ko labiah picayo ka dukun dari ka Tuhan Allah. Nah, induak-induak samang gadang, bintang-bintang pilem, sampai ka anak-anak sikola, bi lari ka dukun siko. Iyo lo urang, yo. Iyo, jan takuik angku-angku mandanga carito. Iyo. Ha? Baraso pajabat-pajabat nan cak inam naiak pangkat, pi mintak tolong ka dukun. Iyo tu. Iyo. Iyo, bana tu, Mak. Picayo angku-angku, ado asimat arago 10 juta bagai ciek. Wah, wah. Ado siko lah tampatnyo tu. Jan bagara-gara. Ah, tapi iko oknum-oknum ko jo. Oh. Usah pulo Ajo Lewah, ambek ko Rajo Angek manjua asimat ka pamarentah, dipuruakkan urang dan masuak tansi ko. Yang kuat tu awak samo awak je bacarito. Oh. Lah jaleh tu jan tadorong-dorong kecek. Ndak, ambo ndak, iko kurang lain dah. Oknum. Iyo, iyo. Kan itu ah. Awak samo awak ko. Ah. Jadi, barisuak muloi lai karajo surang-surang. Jenang gulo kowe ojo lagi. Marang aku iki kangen. Terima kasih. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Jenang gulo. Apa, Pak? Es lilin ya, Pak? Es lilin Mak Cece, kelapa muda. Dibantun Mak Cece, didorong-dorong. Eh, berhenti. Doa Mak Cece, anu baju baju. Eh, pergi sana, pergi sana. Jangan begitulah, Om. Apa jangan begitu? Ini kan saya cari makan, Om. Makan, makan banyak, makan di sini, belilah kalau kamu ada duit. Es lilin Mak Cece, didorong-dorong. Bantun Mak Gini, didorong-dorong. Terima kasih, Pak. Alih banyo marah. Ento agak tasimumuik sanampaknyo. Lai kayun sikik anti patah awak tu. Ai, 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 Mak. Entahlah, Mak. Ba? Ampia tiok ari ndak panah pacah talua dah. Ha? Baa pulo tu? Itulah. Ndak nampak di urang Marah? Atau lah bisulah kapalo urang di Jakarta ko, ndak laku sikek. Lai bajua bali, ha, tujuah buahnyo. Ha, sadang elok sajo pambali warteg, apo namo dia, Warung Tegal namo dah. Iyo, iyo. Ha, rokok duo batang, ha, itu sajo nan cukuik, nah. Alah, alah. Indak jadi basorak manjaga tu. Bara lai? Eh, lah manggagau-gagau den di tangah pasa yo, Mak. Ha, mulo-mulonyo urang iyo lai rami manonton, ah. Ha, lah bakumpua lah. Kalau lah maambiak ciek surang, ado nan abih 30 sen gitu lah. Oh, jadi kalau maambiak sado nah. Iyo, dek lai rami urang manonton. Yo, yo. Ha, jadi? Tapi sadang ambo demonstrasi tu, ah, mampalituak-palituakan sikek tu, ah. Eh, nyo badaruak nah, Mak. Patah yo, Mak. Patah sikek tu. Ah, yo, yo, yo. Sikek cilako, ah, kecek ambo dalam ati dah. Jadi baa lai? Ha? Nah, itu. Di urang banyak tasengiang mancimek, ah. Buka rasio, Mak, eh? Yo. Tah, macam-macam sajolah kecek urang ni, Mak, pendeknyo. Iyo, mano tasingguang puncak kada den dah. Iyo, iyo. Marasai den dah, kanai cibia lah. Jadi? Kanai tampok urang ni ndak mungkin dah. Aneh-aneh dah katanyo. Eh, katanyo aneh, katanyo. Iyo. Kato urang nan rami dah. Iyo, iyo, iyo. Katanyo anti patah, malah buntung, katanyo. Ado kato anak bujang dah basorak di tapi jalan, yo. Mancamehkan, mancamehkan barang. Macam-macam lagunyo pedagang, katanyo. Brengsek, penipu, katanyo. Deh, tapi dek Tuhan manolongnyo, Mak Rajo. Iyo, iyo. Tibo sajo aka dek den. Ambo, anu, ambo atasi keadaan nan sadang tasapik tu, eh. Kecek ambo dah. Iyo. Ko baambo-ambo ngecek, kan tadi, iyo, iyo, dakek mamak tu, yo. Iyo. Sengaja ni, Pak. Sengaja saya patahkan isi sisir ni untuk membuktikan kalau barang ini asli luar negeri. Oh, itu jalan lapeh tu, yo. Itu pandai dah, dah. Iyo, iyo, iyo. Ini saudara lihat, nah, tengok. Ayo. Coba tengok ini. Sama luar dalam kan. Di luar merah, dalam merah, tantu iyo nyo. Ini sikek plastik namo, ha. Iyo, iyo, iyo. Lah tangango lo urang nah. Iyo, iyo. Jelas bukan barang palsu. Perhatikan, perhatikan, kecek saya. Iyo, iyo. Kecek aden ya. Meyakinkan orang banyak. Iyo, iyo. Jadi untuanglah, terjadi ada. Sipak sambia lari, iyo, iyo, apo namo kan? Iyo, iyo. Manganai, yo. Iyo, iyo. Sabagian urang tu, iyo lah picayo. Oh, lah jadi bali urang. Lah bakapusu sado nah. Tapi sabanta je lah. Wakatu ka basimpan, ambo etong barang di sado mak, nak. Lah patang, ya. Iyo, iyo. Eh, mau cocok di pitih, Mak. Eh, iyo, iyo, rupo ilang lah tigo buah. Oi, nasib, nasib, lah, coiko dah. Itu biaso tu, Marah. Kalau jambu jolong babuah tu, iyo, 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 iyo dipagiah-agiahan je. Ka urang kampuang. Nyo labek. Nyo labek buahnyo, ko yo. Supayo labek buah isuak. Iyo, iyo. Iyo. Caro, eh? Adu mental yo, Marah. Itu namonyo bagian mangamen, bagian persikatan. Tadi mangamen lagu, iko persikatan, iyo, betul. Iyo, iyo. Eh, lalah. Tukang bajaga lagu, bah, nyo danga lo caritonyo, lai barai, lai barai, Sam? Lai, Mak, 1.100, Mak. Banyak tu. Untuang sadonyo ko, Mak. Tapi barasiah 500 pulang tu, Mak. Oh, jadi barasiah apo kecek ko, ah? Sio gitar ka anak sikolah tu je gua bayia. Abah kiro-kiro lai ka bisa ditaruihkan rasonyo usaho ko ndak? Ha? Tapi mungkin indak ko, Mak. Jatuah bana harago diri den ko, Mak. Indak talok den tu, Mak. Kama harago dirinyo, Mantari? Urang nan jatuah ko lai jaleh. Dari ateh ka bawah, iko awak lah takulayak, lah basimpuah di rumpuik, jatuah sajo, Mak, tu. Payah, Mantari. Indak payah-payah lai doh, Marah. Karajo ambo ko nan paliang barek, Marah. Adu mental, ya? Iyo, moral ko, Marah. Itu nan ngamen, Mak. Cubokan bana kareh ati di kampuang dah. Ndak talok doh, Marah. Musti dialiah kono profesi ko. Dibaliakan gitar ko lai. Ndak doh, dibaliakan gitar. Itu kalah dalam batanding namonyo, ndak luluih ujian awak. Ko ndak ka luluih, ka luluih bialah. Ndak ka luluih ndak anti. Ha, Ajo Laweh. Jadi ndak ka mangamen-ngamen doh ko. Ha, jadilah. Ha, nan Ajo Laweh, kini harapan nampaknyo dah awak kini. Iyo, iyo. Lai agak bagabun raso nampaknyo sok rokok filter tu. Sabanta-sabanta mancukia gigi, lai barasaki. Kalau Ajo Laweh, tapi lah waden katokan. Kok bapacu pantang awak di balakang. Musikinyo di muko. Tantu yo. Pantang keok di galanggang. 4.000 kontan ko. Ai ko, ko ado lo ko paragiah ko, ambo bawokan oleh-oleh untuak baliau-baliau banyak ko. Apo dio? Ya, iko. Antahlah, lai agak boneh tampia nampaknyo. Ya, isi ko. Iko ah, Anak-anak basilingkik-pingkik mambali, ambo lah sato pulo manyogong. Buah apo ko, Jo? Buah palo? Namo ndak jaleh lah, Wak. Ma, ma. Ko, ha? Eh, itu buah kapunduang tu, Ma. Indak, ndak kapunduang tu, ko. Banyak tapi aia di kampuang ni, nah. Eh, itu kareh. Baa caro mangubaknyo ko, Jo? Kareh, taba bana kuliknyo nampak. Bampok ka kapalo urang ngubaknyo kareh, nah. Ah, mangubak, eh. Ndak namuah jo tangan nampak e ko doh ko. Ah, Mak Rajo. Tapi balambuikan ko ka rantai ko. Kok cuy, ko, Pak. Oi, ko. Ah, ko nyo apak. Ah, tu ah. Oh. Ah, takai tu amuah ko. Balacuik kan, eh? Iyo. Buah apo ko yang ka balacuik-lacuik nan ka mangubaknyo? Raso manih-manih kamek mah. Wah, iko buah makanan baru ko, Jo. Kacuik nyo muncung den. Baru ko bacumean den namo ko. Bagian balian tu aden lo bacumean. Iyo, ko tu. Kato ai, kena dibali ajo. Buah kayu, buah sagalo buah. Kecek urang siko buah kucapi namo e, masam-masam kamek raso e. Ah, suruah ladek lah dek Ajo sampia tu. Oh, ndak ambo ka mamakan buah ko, kedo? Makan. Nah, ndau. Nak jadi baruak kito sado, eh. Ah, jan dibuangi, dak lamak. Mangko dak lamak, simpan sudah dulu. Agiahan ka anak sabalah tu, ko mubasi awak. Ah, jelas, eh? Yo. Ah, nan sahari ko kamanangan dek Ajo. Hah? Iyo. Jua bali banyak, sudah tu kami babagiah pulo, kini ko, buah kapunduang. Buah anu tu? Buah kapunduang Jawa. Iyo. Ha? Iyo. Ambo akui, hebat. Tapi ado salah jo, ciek. Baa salahnyo, Jo? Iyo. Kalau sadang manggaleh, jago taratik saketek. Baa tu? Ha. Beko basuo jo nan bamiang, ah, babayia utang ajo. Nan ka iyo-iyo se lah. Sadang manggaleh, manggaleh dulu. Iyo. Ha. Mangambo. Mangambo. Alun induak-induak ka mampia mangka galeh ajo, ah, tangannyo lah resek panja. Nan barameh lah langan urang, bakaca lah ikua, pendek macam-macam nampak dek den. Bakunyenyen sagalo macam kan urang. Tabukak pikiran ajo. Indak ciek juo tu doh, sia pulo nan mangecek anak. Ndak usah basalimun ajo, ndak usah basalimun ka den. Jo anak, iyo bana ndak ado. Ajo anak gadih baju sirah batangka tadi, ndak? Ah, sudah tu bibik nan mambawa anak baduo tadi, malakak pungguang ajo jo payung. Ndak? Ndak ado ke doh. Jan baduto, di lambungnyo pungguang ajo. Haram ah. Ah, ndak baduto mo doh. Eh, iyo, iyo, iyo. Dia jan manjawek, eh, dangan lah kecek. Den senter dari siko jaleh di den sia karajo angku-angku. Mato batin mamain ajo. Ndak dapek dikicu-kicu ah doh. Sabananyo, lah, den bajalan-jalan sahari ko. Sangajo manjingau angku-angku dari jauah. Iyo, iyo, iyo. Ka den gabodatkan kok iyo kamaluan bana ajo beko. Nah, jadi ngan angku naiak, alah, elok-elok salah parangai. Iyo, iyo. Sagan awak dikato-katoi urang di nan rami tu. Iyo. Iyo, Mak. Nan lai tenggang pulo namo urang kampuang awak. Jadi. Iyo ndak? Ka namo urang kampuang awak, Padang Brengsek. Padang jelek, tua bangka, nggak tahu diri, nggak tahu malu, kan urang Padang juo. Iyo. Gara-gara ajo surang. Iyo lah. Nah, jadi manggaleh mancari makan ko manggaleh sajo lah. Usah, urang usah dijemai-jemai, usah dikunyenyen-kunyenyen, usah dipagarahkan anak gadih urang. Iyo. Jan pado dilambuiknyo kuduak tu di pangka badia beko, basuo jo urang malu, bah. Iyo. Ka manga beko? Ajo laweh ko, Mak. Ah, sabana-bana maniayo awak se bana, Mak. Ha. Tangan ajo ko nan gata. Iyo, iyo. Wah, mambuka-bukaan aib den namo ko. Urang kampuang awak nan kanai deh, dek karajo, ah. Iyo. Dek urang nan tantu jo Padang, eh. Ah, urang tu tahu jo Padang, eh. Ah, tadi tu, bah, tu pajau nan mandukung anak tadi mangko. Eh, lah sudah galemeh lah. Bah, ajo. Lah baresek-resek den, iyo maloyo den paruik den caliak den, ah. Den kan lalu mambaok sikek nan di dah. Ha. Ha. Ah, mano kampuang awak rusak, ya. Ah, dibalikan pulo, apo mano, makanan baru. Ah, kan ndak bakarunciang awak namo dah. Salah. Iyolah tadorong ambo. Ambo maraso badoso. Mamiciak ikua paja ketek. Iyo, baru lah ka indak. Dipaso dek awak, "Belik, Bu." "Enggak, mahal lah, iko lah." Den picik lancik anak tararau tu. Eh, mangapo lah paja kaciak nan ka dikacacau, eh, balai-lain. Tantu iyo, kalau wek lah manangih, tantu dibaliak ka gabua awak wek. Ah, iyo, iyo. Iko panganaran ko, ah. Aka badalah jo tu, iyo. Iyo. Iko indak, wek lalu lalang jadi buku awak. Iyolah. Ah, iko nampaknyo indak je namo salasai-salasai karajo awak ko doh, Mak. Saroman sajo nyo ko, ah, jo nan sudah-sudah. Gilo maniayo urang san ni, ah. Iyo, oh, iko artinyo ko, Mak, sabananyo dapek kesimpulan dek, Mak. Iyo, iyo. Lapeh dari muncuang harimau, ah, disambuik pulo dek muncuang buayo. Ah, disambuik muncuang buayo. Kini masuak pulo muncuang ula, Mak. Panggalimang lah, ya, dah. Sasek den ngecek. Iya. Dari muncuang ka muncuang kan biaso tu nyo. Iya, jadi sajak dari Porkas jo BT, lah baragiah tukang ubek, salah se baru karajo, ya. Iya. Nah, kini salah jo baru karajo awak ko. Mancari makan namonyo, tapi balain-lain se parangai. Manipu urang lah, mampagarahkan urang, kan itu. Iya, Mak. Nah, kalau dikana-kana batua juo. Batua kecek angku-angku tu. Ya, terutamo kecek Mantari tadi. Tapi, apo boleh buat lah. Untuak samantaro dipaluruih-luruih se dulu karambia bungkuak kini, baa nyo awak. Ha? Kudo bacakak jo galang-galang, nan ma nan elok. Iyo. Nah, tapi nanti kito pikiakan juo lah. Ya, kapado kito nan nio bana hala. Iyo. Sahinggo awak mandapek, urang ndak kahilangan. Iyo. Luruih pai, luruih pulang. Iyo. Nan baluruih-luruihan, ah, pulanglah luruih. Kan paian tu dek barajo. Eh, indak tu ajo lah, bacekui galak pulo den. Nah, luruih pai, luruih pulang tu bukan parian, ado. Awak nangko musti jujur. Ah, maaf. Maafkan ambo, Mak Rajo. Kini ko kan lah jaleh laporan kami dek Pak Ketua ko, ah. Ah, Mak Rajo Angek. Ah, baa nyo. Ah, iko lo kini ko pangana. Alah palari Mak Rajo tu, ah. Alun, urang alun tahu lai kalau ambo badukun siko. Ako takah iko baa nyo, Mak Rajo Angek. Baa. Mananti-nanti ka dapek pasian ko, eh. Pasian ko, ko? Pasian ko, ko urang nan ka barubek ko, ko, ah. Langganan. Ah, tu, ah. Ah, manolong-nolong ambo je di pasa baa nyo, maambuih-ambuihkan owek-owek ambo, Mak Rajo. Ah, iko ko. Dalam maambuih-ambuihkan owek-owek ambo tu, ah. Bantu-bantu pulo ambo. Kok manyonyok-onyokkan balon ambo ka anak-anak, ka urang lalu. Ayo, batua, batua, batua. Jadi, singgan ambo bisa mamantokan ubek maambuih limau tu, ka diambuih pulo balon-balon tu, contohnyo ajo, ya. Ayo. Alun lai. Macam-macam se. Alah, bilalok lah lai. Baitulah tadi lah kami sampaikan sabuah curito humor Bakaruak Arang. Kami cukuikkan sampai di siko. Insya Allah, di lain wakatu dan kasempatan, kito akan basuo baliak dalam curito lain dengan judul dan tema nan lain pulo. Akhirnyo, ateh namo para pamain dan pimpinan Balerong Group Jakarta, kami mohon maaf sakironyo ado muluik tadorong di nan rami, salah baco sumbang atoknyo jangga taratik jo karenah. Sakali lai maaf, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.